Kawéntenan ruang terbuka hijau RTH ring Buléléng majanten nénten kabuatang majeng parikrama olahraga kémanten. RTH kaaptiang mangda taler prasida kaanggén genah parikrama seni wiadin budaya ring Buléléng. Ruang terbuka hijau RTH ring Buléléng sané kantos mangkin kantun kapidabdabin wantah Taman Bung Karno Sukasada. RTH Bung Karno sané mangkin sering kaanggén olih krama pinaka genah olahraga wiadin genah pagubugan para yowana. Mapaiketan ring punika, Bupati Buléléng Putu Agus Suradnyana ngaptiang mangda RTH Bung Karno prasida kaanggén majeng makudang-kudang pabuat saha mangda sayuwakti mawiguna majeng krama. Sakadi kaanggén genah parikrama wiadin pacentokan seni budaya ring Kabupatén Buléléng. Anggannyané taler jagi maprakanti sareng para seniman sané wénten. Dané taler jagi ngawigunayang RTH puniki antuk nyarengang krama irika, pamekas krama Sukasada sajeroning nglimbakang UMKM sané wénten. Ya, sektor UKM kerajinan yang berkembang dan ini akan membantu. Kita akan biayai awal start harus begitu, harus berani. Kita akan anggarkan terus setiap pementasan setiap hari jam 4 sore nanti. Untuk sehingga tahu misalnya contoh apa gitu kan, kita bisa coba apa kecak model Buleleng, apa tarian model Buleleng. Nanti kita lihat, kita akan coba diskusi dengan teman-teman seniman nanti apa pementasan kolosal, hubungkan heritage dengan Nyoman Rais Rimba. Napi malih ring pungkuran puniki, Rumah Jabatan Bupati Buleleng taler kadadosang ruang terbuka hijau sané kaanggén genah ngicén ayah-ayahan majeng krama. Komang.